Hello family, welcome back to my YouTube channel, Arun Bor Family. Lapen kadokave sitame kardom dei ho, jo pini ke abotor ta donmarlitum arve jangsir ma hedi. Non neli nasi damji ma pulo tangte donmarlitum ne hem arloso aphan kangthum dunji, athe arnisi 3 days 4 days neli dolo mati dei, Manja sok ke-e pu amatsi nanghang dei, non abangke sok etang eja lo amat pini abangke hem chevang tha donmarlitum, lasi non abangke ne han nangthum pu amat ka, Manja pen non vangbomlo, non Diphu nangli kaikai lo tha donmarlitum, lasi non abangke ne ta kangthum dunpo lasi. So video kecheng kejut nanglang dun thor donmarlitum abang, lapen abang dei. Labangso channel along kevang cheng lang tangte subscribe vek tha donmarlitum, ha red button do mati dei, hala bell klek klek tha donmarlitum. La bell klek chot ke nanglitum ta sung ui, subscribe lang cherap. Once more, once more. Subscribe lang cherap. Subscribe vek tha dei ho, lapen family hiyan support sero nang donmarlitum kadokave sitame 500 plengdappo donmarlitum, 490 an ngil dolo. Lasi nang support dun vek tha donmarlitum, 1K nangpali dun aphan chuning rilo kadokave aphan sitame. To family, non abangke ne hem arloso aphan nangkangthum dun, dak ne la Makerang nang nangnelo, non abangke kang-ong. Ne hem arloso bai nangle lang donmarlitum. Dak bomlo yo dei, bus stand abangke rat ja nangnelo te non inghong tok ko lasi mo nangtang. 1 hour later. Okay family, donmarlitum non abangke hem arloso aphan kangthum dun pen, mane dei bus stand an kangthum dun pen nang, kangthum dun pen hem nangle thu-et an lo ya, mane hadak market along neli asap video bonai mati dei, mane hem arloso nanglele lang, non ne inghong bomlo pu video bonai mati donmarlitum. Amat hedi hem arloso mane hadak pen kevang ahut pen ta aning nangthi bon alam abangke dei, pipi alam ahut aning chepathine donmarlitum, chininedetlo ne sitame amat hedi, video bonainedetlo amat, arve ta kejang mati dei, mane arve bai thi-o an he, thi-o an sitame dei, cho peri an ke chamsit an ke dui donmarlitum amat hedi. Video ta kuridetlo, la me video kuriji pu ya la he ne bai matha abangke, mane hem arloso nanglelo la ya. Lahenlo yo, hem arloso nangle donmarlitum, non abangke hem kedampo ya po pu video bonaiji pu ya la dei donmarlitum sitame bonainedetlo. Ma pu tangte donmarlitum, hem arloso abangke aning nangkithi dei, han aning nangkithi donmarlitum, mane hedi hadak pen kevang ahut pen ta aning nangkithi bon, pipi alam ta aning nangthine la mane jat chinidamdedetlo. Ma hedi video kuridetlo ne ta ining, mane hedi ining kangthurong lo pipo. Mane hedi neli abangke kangthum dunsi kedun mati dei, mane ning thita le jata le. Alang aphan kangthum dunsi kedun man lo sitame hem pen aning hadak mane hedi ong hem pen ne vang pen aning nangthi bon pipi alam ahut tong ne. Amat neli arju ta nangthandedet mati dei, amatsi ne ta video bonainedet. Amat dak hem nanglerok. Dress avi ta ne ta change et jare ansi video bonai rong family, lasi kadokave aphan tame thanlo, mane dei pi apotsi video ta pabeng hoi, pabeng hoi ma pulo tangte donmarlitum, hem arloso aning kithi amatsi ne ta video bonai-edetlo. Amat arve ta jang, arve ta jang nunpo mati dei. Amat video ta bonainedetlo, dak hem rok ajat ansi video bonai rong lo lasi. Pini a-video abangke donmarlitum kadokave sitame pi apotsi pabeng hoi ma pu tangte lahenlo alam abangke nanglitum tame neli nangthanlo mati dei. Lasi pini a-video ke la-an helo donmarlitum kadokave aphan sitame kecheng pen kejut nangkelang dun dun atum aphan kadokave aphan tame ning aklong pen choro parlo lapen ansose nang support tha lapen labangso channel along kevang chengcheng atum sitame hala subscribe along hedi ber ik tha lapen notification tame ber ik na lapen support sero na. Pini a-video ke la-an helo, mo next video along next tong nang. Tata, bye bye donmarlitum family.